Ya, kita lanjut lagi guys. Kita turun. Ini jalannya turun ini. Tuh naik, kita turun. Ini adalah bukit ya. Jadi di desaku ini adalah desanya itu di atas bukit. Walaupun bukitnya nggak terlalu tinggi, tapi ya di atas lah. Ini yang belum tahu pohon coklat ya. Ini dia kakao ini loh. Ada pohonnya sudah matang ini. Ini siap dipanen ini. Nah, 1, 2, 3. Oh, ada ya banyak ternyata nggak tahu tapi ini punya siapa. Tapi nanti coba lihat, kita lihat di kebun punya nenekku. Aku dulu pernah nanam pohon gini. Kalau masih ada, mungkin kalau di tempat ini ada buahnya, berarti di tempat nenekku itu ada. Karena kalau buah kakao itu nggak musiman, hampir setiap bulan itu ada buah ya, berarti berbuah. Dan di sini ini adalah apa ya namanya, sumber air. Ini air sumber. Ini di sini, ini keluarnya dari sini, dari sini keluar terus dialirkan ke tempat ini. Dulu itu belum seperti ini, masih masih lompongan, apa sih jenenge, lompongan, masih plong. Nanti Mbah. Dulu itu belum ada tempat seperti itu. Sekarang dibikin seperti itu biar nyaman untuk buat mandi. Jadi itu airnya itu nggak bakal kering juga guys, karena mata air. Kita bisa mandi di situ. Biasanya juga saya mandi di situ guys. Oh, ada pepaya matang punya orang tapi itu. Kita naik lagi guys. Sudah turun, naik lagi itu loh. Turun, naik lagi. Konti Mbah. Dolan Tegal. Ngomongin ini. Oh, dolan bro no. Hai kan mlaku dewek-dewek. Heeh. Ini dia. Nah, ini loh yang tadi saya jelaskan. Yang tadi saya jelaskan bahwa bukit ada makam ini. Ini makam. Di sini adalah bukit. Kita naik, nanti ada tempat naiknya, ada jalan naik ke atas bukit ini. Oh, ini loh. Sawahnya punya nenekku ini baru ditanamin jagung, guys. Masih kecil pohonnya. Ini masih kecil ini. Tak kirain sudah ada ini ya. Baru dipanen bulan kemarin. Dari sini ini punya kakaknya mamaku, yang belawah itu punya mamaku. Nah, itu lumayan panjang. Besar sekali ini pepayanya, pepayanya besar-besar sekali. Nah, di sebelah sana ada kebun punya nenek. Di pinggir sungai ini ada sawah juga, yang ada pohon rimbun-rimbun itu. Di bawahnya itu ada kebun, kebunnya rimbun, pokoknya sebelah situ, daerah situ ada. Nanti kita ke situ pulangnya. Kita ke sana dulu. Ini bisa dilihat ya. Bukit. Kampungnya itu di atas bukit kita. Ini. Nah,
Itu loh kan di sana juga ada desa, tapi seberang sana itu kalau mau ke sana kalau naik motor itu mutar ke kecamatan lewat sana kecamatan Lipung sana agak jauh. Tapi kalau jalan kaki nyebrang sungai itu bisa sampai ya berapa cuma 15 menit sampai lah. Nah itu desanya di sini, desanya itu ke atas bukit ini, kita sudah di atas ya, termasuk ini sudah di atas bukit ini. Dulu itu belum ada yang namanya tower listrik. Ini tower listrik masih baru, kurang lebih belum ada 1 tahun kayaknya. Masih baru berapa tahun, belum ada setahun kayaknya, karena aku jarang pulang ya guys. Nah, ini ujungnya dari sawah. Jadi ada pohon singkong. Ini saya sendirian guys, sudah tidak ada orang lagi kalau ini posisi dan jamnya itu sudah sore, suasananya itu sudah sore. Sangat rimbun sekali ini. Tadi aku lu takut asli nih kesini sendiri ke atas, takutnya diculik. Nah itu, wah sangat capek ini kita naik ke sana. Mana wong apa ora yo? Tapi enggak ada wong wisan. Aku lu wedi. Balik lagi wis. Gampang. Nanti kalau ada temennya. Kita lihat-lihat aja di sini. Itu sungai. Di sana di bawah itu sungai. Saiki jam piro ya? Jam 4. Enggak numpak Honda, numpak motor iki. Enggak dhuwur. Kesel lakune. Mau nggawa motor yo. Enak. Dulu waktu aku pertama ke sini tuh ya guys, sering sekali sama kembaranku itu mainnya ke sini berdua itu, walaupun sampai sore itu ke sana. Ini kan ada jalan masuk ke sana itu, cari kayu bakar, walaupun sekedar cuma main berdua. Saya sering. Suara apa guys? Dengar nggak guys? Kayak ada suara guys. Kayak ada suara guys. Kerekam orang. Bukan ya, bukan suara burung ya. Bukan suara burung. Bener-bener sepi guys. Orang sudah pada pulang. Ada orang tapi di sebelah sana tuh, di bawah. Ini tuh, mana mana suara guys. Ada yang dengar guys? Kerekam apa enggak ya guys? Apa masuk kamera atau enggak ya? Kira-kira. Andile kardewo. Loh naik. Ada suara
dari arah sana. Coba kita tunggu suaranya tuh muncul lagi apa enggak. Nanti saya cek di videonya, nanti suaranya itu masuk ke kamera apa enggak pada waktu perekaman. Semoga aja masuk. Nanti kita lihat aja, kita tunggu, coba kita tunggu lagi 1 menit, kita tunggu, coba kita cari tempat duduk gimana ya. Ada guys, coba kali aja tadi itu abaikanlah, kita tinggal saja. Mau kita lihat yang di sana kebun, kita lewat jalan setapak. Jagung, ditanam jagung, banyak yang nanam jagung di sini sekarang. Duduk di sini. Pohon nangka, ini nangka. Kita telusur sawah ya guys. Kali ini kontennya telusur sawah, menelusuri sawah-sawah. Ada pisang rubuh ini, ada pisangnya nggak diambil sama yang pemiliknya ini belum tahu, mungkin pisangnya rubuh. Sangat berbeda sekali, nggak pernah kesini, sudah lama. Runggutnya ini harus ekstra hati-hati sekali ya guys, karena takutnya dulu itu langsung ini nggak turun, langsung ke sana itu langsung ini nggak turun seperti ini. Takutnya ada ular. Nah ini guys, ini kebunnya yang ada pohon ini ya, pohon jati. Yang di pinggir-pinggiran ini ada nangka, ada pohon nangka. Ini nangkanya sudah dibungkusi. Ini pohon kakao, buah coklatnya. Ini yang nyebrang harus
ini dalam apa enggak ini, kita coba. Lumayan kak. Nyebrang. Aduh busuk. Nyebrang kita lihat pohon kakaunya, ada yang ini ada yang bersihin, berarti ada yang mau garap ini. Dulu sangat rimbun ini loh, walaupun segini sangat bermanfaat sekali untuk simbah saya, untuk nenek saya. Pohon kakaunya berbuah re. Pohon coklatnya ini dia, ini loh. Dulu ini yang nanam itu saya ini, pohon kakao. Pohon coklat tuh ini ada yang matang, ini ada yang matang, ini di atas ada yang matang, itu ada yang matang. Langsung di sini kayak petik, kita petik ini guys, jalan kita petik ini loh. Aduh, angel nanti kita makan oh ada lagi tuh, ini ada lagi nih, 1 2 ini yang ini sama yang ini ya, di atas ada tapi malas naiknya ini itu. Mantap. Dulu itu aku nanam buah naga di sini, tidak di ini, di daerah sini. Mana ya? Ini daerah sini nih. Ada pohon buah naga tapi nggak jadi, mati berarti. Pohonnya mati. Kita sambil cari-cari. Ada pohon kelapa tapi kelapanya belum berbuah. Kalau ada kan, kalau ada yang tua buat bahan bonsai. Sekarang ditanami jagung punya mbah. Ini punya mbah yang ini kayaknya. Ini sampai sana, sampai sebelah sana itu sedikit. Jagung. Kita lewat mana ini guys? Balik lagi ke sana. Harusnya lewat sana tuh ada jalannya, tapi sangat rimbun. Kita lewat sini saja. Nyebrang lagi. Ayolah. Lah kok tambah jeruk ini. Woi, mantap. Ini dia. Dulu pas aku belum merantau, belum kerja, itu kalau nyari burung itu kan ngobor gitu. Kalau ngobor burung itu di sini, daerah sini. Ngobor burung itu, atau nembak burung terkuku itu sama teman-teman daerah sini sampai keliling sana ke sana ya, sampai nyebrang sungai sana pun dulu pernah saya sama teman-teman saya juga pernah dulu kesini sendiri. Malam itu
aku masih penasaran, kepengen naik ke sana. Siapa tahu dapat view yang bagus, tapi kok aku ragu-ragu gitu, takutnya ada yang ganggu. Aku jarang banget soalnya kesini, bukan jarang, malah nggak pernah dari tahun kemarin, tahun lalu aku setahun nggak pulang, dan ini baru saja pulang di bulan Maulid ini tahun 2022 ini. Ini dia, kita sampai lagi di sini. Aku sudah agak capek ini, jarang sekali jalan kaki. Nah, itu guys. Halo guys, ini kakao mau saya makan. Ayo kita makan buah kakao, kita buka dulu. Aduh, lot tos. Kita makan buah kakao. Ini dia. Ya, gimana ini caranya? Enggak bawa tripod saya. Nah, ini dia buah kakaonya ini. Kita buka ini. Ya, 1, 2. Aduh, bosok rara. Tuh, bosok. Manis tapi tidak orang bosak ini. Kematangan berarti. Ini guys. Harusnya sing cilik iku mau kok. Bet iku. Iki kematangan iki. Alah di walah. Tuh. Tangan. Sok. Kurang beruntung guys. Masih kurang beruntung. Buang aja. Masih kurang beruntung ini. Buang aja. Apa? Ulan. Arep ndi sampean? Ya, ini guys ya. Tempatnya di pinggiran desa, dan ini adalah kebun-kebun, sawah-sawah semuanya di sini. Ini jam 4. Sendirian lagi guys. Dan sendiri lagi. Mati buah kakao, kurang beruntung dan buahnya terlalu matang jadi busuk.
rasanya itu dalamnya itu ada yang keras kayak penyakitan gitu loh guys, tapi rasanya itu ada manis-manisnya gitu. Sudah tak buang tadi ya. Kemana lagi ya? Mau naik tapi kok aku itu mau naik ke bukit sana, tapi kok ada agak ragu saya. Oke guys, kita perjalanan lagi, kita pulang aja ya guys, karena ini sudah sore dan nanti malam aku mau lanjut pulang ke Surabaya. Kita lanjut lagi sambil jalan ya. Oke, saya insya Allah jika diberikan umur panjang dan rezekinya ada untuk pulang, untuk ongkos pulang ya, insya Allah akan saya review dari sini sampai ujung sana, muter bila perlu sampai bawah sana. Saya dulu tempat aku bermain sama kembaranku dulu di sini sampai bawah sana, nyari cari bakar di hutan ini. Agak ngantuk guys. Oke, dadah. Sampai berjumpa lagi. Bukit Anjul ini namanya, itu Bukit Anjul. Kita pulang guys. Tuh, matahari sudah mau surup. Wis arep pelingsir ya. Pohon apa itu banyak? Oh, ada banyak pohon durian pohon durian di sini masih kecil nih, pohon durian itu. Kita turun lagi, naik turun puncak bukit. Yo. Ada pohon yang berlubang. Nih, biasanya ada banyak tokek di sini. Dulu tuh ada tokeknya. Oke, kita lanjut nanti. Saya jeda dulu. Ini naik guys. Ini arah jalan pulang. Kita naik. Kita coba naik ya. Ada orang bawa pakan sapi atau pakan kambing pakai gerobak dorongan angkong. Naik, kita masih naik. Lumayan ini, bisa menguras tenaga. Berapa menit ini sambil olahraga di sini. Olahraga sore. Monggo, Mbak. Yang sing orang nyuruh rasanya saya. Pohon kelapa gading ini, gading oren. Oh, ada yang
Ada yang ini, ada yang kuning, ada yang sudah tua. Ini rumah saudara saya yang tadi. Selamat jalan, sampai berjumpa lagi. Naik ini, naik. Kita sudah sampai di atas, sudah di pemukiman warga. Sudah di pemukiman warga. Dan sampai kita masuk gang rumah lewat belakang saya, lewat belakang. Kalau lewat depan itu jalannya muter, lewat belakang saja. Sekarang ada ini, apa ini, kolam ikan lele punya tetangga ini. Nah ini kita lewat belakang guys, pintunya dikunci, lewat samping, belakang dikunci, kita lewat samping, masuk rumah. Assalamualaikum. Sudah. Nah, ini suasana rumah mama buku masih belum sempurna 100%, masih dalam pengerjaan. Tapi sudah bisa ditinggali. Ini kamar di sini sudah bisa ditinggali. Ini dijadikan dapur. Kemungkinan nanti dapurnya itu ya sebelah sini. Dapur itu akan nantinya akan sebelah di sini dapur. Tapi sementara dapur ditaruh di sini. Ini kita ke ruang depan. Peteng gelap guys. Ini kan kidung tileng. Kau jam biru sih? Engkau bar maghrib tak ditar pak? Tak ditar pak? Rombongan siapa? Nanti udine mobilnya wis mangkat kayaknya. Lah ayo anu.